Shiga hpe hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. Ya aten kaw na 2023 ning February shata 18 ya shana na buga shiga ni hpe na lu na re. Ya na lu na shiga ni gaw, Myen hpyen gumshem dap ni Hpakan ginra Mawsiza Awng Taya Lungseng Company kaw bungli galaw nga ai mung masha marai 13 hpe mara kata rim woi mat ai shiga, Namati lam praw yang Pakistan hpung ni Pakistan bungli shang galaw ai hta, kani dut mari masha hte kani lusha masha ni hpe lu rim ai shiga ni hpe na lu na re. Ngai gaw Shadang Tsun Myu Htoi rai nngai. Myen hpyen gumshem dap ni Hpakan ginra Mawsiza Awng Taya Lungseng Company kaw bungli galaw nga ai mung masha marai 13 hpe mara kata rim woi mat ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpyen la n-gun 30 jan Awng Taya Lungseng Company bungli dabang de akajawng sha sa wa nna, bungli galaw nga ai mung masha ni hpe hpa tsun ai lam muk n nga, sumri hte gyit nna rim woi mat ai re. Ya ten du hkra, gara shara kaw woi tawn da ai lam tup hkrat n chye lu shi ai nga nna, Hpakan ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai 2022 October shata 21 ya shani hta mung, Myen hpyen gumshem dap ni Sengja Bum mare makau na lungseng nhkun kaw, yei mase tam nga ai mung masha marai 15 hpe, mawdaw masum hte akajawng sha sa wa nna rim woi mat ai. Ya ten du hkra dat ya ai lam n nga shi ai lam hpe mung chye lu ai. Hpakan ginra kata 2022 ning November shata kaw nna Myen hpyen gumshem dap kaw mung masha ni hkawm sa hkawm wa ai lam hta san jep ai lam lajat ana galaw nna, shanhte nsen nhten masha ni hpe mara kata rim woi mat ai mabyin ni jahkring hkring nga ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai hpe shi sawk amun tang madun da ai. Namati lam praw yang Pakistan hpung ni Pakistan bungli shang galaw ai hta kani dut mari masha hte kani lusha masha ni hpe lu rim ai lam Pakistan komiti ni kaw na chye lu ai. Pakistan hpung ni February 17 ya shana maga de Pakistan bungli shang ai hta, Namati Lidu lam ntsa kaw kani dut mari galaw nga ai ni hte kani namhpam hkrum ara rai lusha nga ai ni hpe rim ahkyak la nhtawm, asak kaba n-gun atsam n rawng sai gumgai dingla ni hpe gaw kani dawn jasan na matu, Wunpawng Shanan Chyum sharin dabang de tawn bang da nna, ramma la wa ngan ni hpe gaw ginra lit nga ai ni hpang de ap kau sai lam na chye lu ai. Ya aten hta Pakistan bungli ni hpe n-gun dat na galaw nga ai ten re majaw, anhte Wunpawng amyu sha ni kani namhpam kaw hkrat sum ai ni n byin n tai mat hkra yawng shang lawm ai hte, Pakistan bungli hpe galaw yang ndai hta grau awng dang na re nga nna, lam praw yang Pakistan komiti malawm Sara Num Maran Ja Bawk tsun ai. Pakistan ai bungli hpe lai wa sai aten hta gaw lam amyu myu a majaw gan jahkring kau ra ai ten ni mung nga sai re. Ya aten hta gaw Pakistan n galaw ai mare kahtawng shagu hkan du hkra mi na gam hta grau shachyaw jat nna, namhpam Pakistan ai magam bungli hpe n dut n dang dingyang galaw sa wa sa na re nga nna, lam praw yang Pakistan komiti matut tsun ai hpe shi sawk amun tang madun da ai.